Khulumkha joto luku song no. Chwng tini oro chini Tiprasa koktwma thumnai rok kisisa jora ni bagwi nai chwng kuthum laina nangkha, pal khe kok chaplaimani bising tei. Ang aswk kok no yang yang gurugwi sana thangla, main topic ni phaisingmo chwng thanglai ya. Tamni bagwi chwng tini oro kuthum laikha hwnba le, chwng 2021 eba khe 2021 ni simi puila ADC haphang, Tipra Motha haphang khlai phuru. Aphuru ni simi no chwng chini Tiprasa koktwma thumnai rok bo kaisa Kokborok Media Forum hinwi songchajak kha. Phiya bo founder rok abo ni swkang de songchai tongba siya. Phiya ba chwng add wngmani hinkhe 2021 ni simi no aro add wnglai kha. Hingkhe add wngmani yagulo chwng obo hai kheno samung rok tanglai kha, bisingo chwng chini joto koktwma thumnai rok chwng pal baksa samung tanglai kha, tanglai phuru ni bisingo kun phuru ba kaham khe no tanglai ya, kun phuru ba kisa misa phelaimung rok, kebengmung rok nukjago. Teibo kotor kebengmung chwng nukjagwi mankha, bisingo hwnkhe chwng kwbangma sal romwi o Kokborok Media Forum ni bisingo chwng samung khlai tongmani. Chwng kwbangma kebengmung nukjagwi thangkha twrwk twrwk. Mungsa swk manan phasing rogo thangkha khe bo chwng sepsap paina, kok sanani sujug maina, obo hai rok wngwi tongkha. Tini o Kokborok Media Forum o. Haini bagwi nai ang khoroksa ya, bo khoroksa ya, o forum ni joto house owner rok belai kheno bwkha bailaijak, kha khamlaijak. Tamo hwnkhe chwng tini forum ni bisingtwi sina nuknani thangkha hwnkhe chwng aboni kebo thani kunu chubachu maina samung tangna thangtanai rok obo. Obo hai kheno chwng bisaya bisingni wngwi thangkha. Obo hai mangno tongmung, chwng kok chabai wng panda khlaina thangkha hwnkhe, pal baksa khlaina thangkha hwnkhe, mangphuru member rok, house ni member rok thang manya wngwi mano, phiya ba aroni bisingo president hinwi tongo, secretary hinwi tongo, borokno chwng kunu uram uram jora rok manya wng thango, chwng meeting khlai thani rok obo. Obo hai rok. Hwnkhe borok no chwng hamya majra beya, tamo khe chwng chini mothani samungno chwng khlaina thango, mothani samungo uram uram borokno chwng khorchajak tei kwlaio bongni kok rok, bongni mung rok, tamo khe borok se house ni eba mothani samung tangnai tangphang rok ba. Hwnkhe sal kisa swkang chwng obo hai manthaio kotor kebengmung chwng nukjagwi thangkha, a bisingo chwng aboni chini bwkhani mote chwng wngliya, chwng chini manthaino chwng kiphilwi manliya. Haini bagwi nai chwng tini kok chabaimung, chwng o forum o tonglailiya wi nai, phaidi chwng oroni joto nongkhorlai chuano. Joto a kokni bisingo jotono agree wnglaikha, kutulnani wnglaikha, nongkhornani wnglaikha. Bongni Kokborok Media Forum to abo tongwi mano, abono chwng swbaina thangya, phiya ba chwng khoroksa khoroknwi chwng khe aroni yakarwi sinai, chwng kutullai sinai. Sabo sabo ang abono mung saklainai, bebak sukurbo sai khwnaroni abo chini madam, ang only bo channel kutul kha, ang abo simi mung saklai rwano tabuk. Bebak khe chwng oro mankha kaichidok house, eba khe 16, Bangla bai khe 16. O 16 ta house kutul kha. Puila ono nukjagwi mankha chwng ek number tongo Daily Koktun, dui number tongo Dongor TV, tin number tongo Srang Jati, char number tongo Yakhrai TV, panch number tongo Chumui TV, soi number tongo Khorang Nini Ani, sat number tongo Kok 24 Ghonta, aat number tongo TMB, TMB Thansa Mwthangnai Bodol, noi number tongo Dophani Kok, 10 number tongo Chini Kok TV, 11 number tongo North East Kokborok, 12 number tongo Nokbar TV, 13 number tongo Kwthar Awai, Kwthang Awai. 14 number tongo Laibuma TV. Hwnkhe 15 number hwnkhe aroni bisingo no samung khlainai executive body o tongo khoroksa bukhukjak, bini mung kha Bina Debbarma. Bo belai kheno aboni chini Kokborok Media Forum ni samung rokno belai kheno chajak ya wngkha, haini bagwi nai bo nongkhornani nangkha tini. Hwnkhe 16 number o Tiprasa Times Now, obo wngkha Akash Debbarma ni. O khorok chidok tini nongkhorna nangkha Kokborok Media Forum ni wngwi. Chwng kokno kwbang khe salainani thang glak lukurok. Phaidi chwng main chwng chini jwngjal rok tamo tong, chwng aborokno sukrubwi chwng khnalai no chini madam ni khuktwi khe. Ang koinai madam no sukrubwi full details nwng lukurokno sai khnaridi. Chwng tari tini o khorok sidok house tangwi o Kokborok Media Forum yakarwi tini borok lab wngna nangkha. Hambai. Khulumkha, koktwma nai tongnai hayung ni lukurokno, haste ni lukurokno. Norok sai mano, chwng oro joto koktwma thumnai rok tei koktwma phunuknai rok. Koktwma phunuk thani bo, koktwma thum thani bo kwbangma jwngjal phaio. Amo norok lukurok bo sai mano, chwng niji baithang bo mano. Phiyaba o samung tangna thang thani bo chwng khe saklom nango. A saklom na thang thani bo no 2021 bisi Tipra Motha haphango khamani yagulo All Tripura Kokborok Media Forum mungwi kaisa forum khajaka. Chwng joto o forum ni o sakni ni sakolomo chwng tongmani aswk sa. Tini o sakolom ni ongkhornani bagwi chwng kokma chablaimani eba decision ma namani reason wngkha chini bisingo kisa kese kereng. A kese kereng rang ri ni bisingtwi simi ya, samung humung ni bisingtwi bo nukjakha. 2021 bisi ni simi forum khajakmani tini swk jora forum unregistered, means registered wngya khun. Aboni bisingo kwbangma forum ni membership nanani bagwi kwbangma form rijak, kebo chwng membership rwi maya. O forum ni president wngkha Kok Tripura ni chief editor Somir Debbarma, secretary Solen Koloi, age Kok Tripura ni staff tongmani, hingkhe vice president ang baithang Kwchangti Tiprasa, Kok Srangchati ni, hingkhe assistant secretary Bina Debbarma, ei omo hai tongmani. Hingkhe treasurer wngkha Sujit Tripura. Obo hai kheno tei kwbangma gota khukon chong tongo, borok executive body tei oro tong kwbangma no je borok members rok tongbaimani o jaga ni. Hingkhe chwng tini o jaga media bwskango ma phaimani ba khuk ma khengmani reason wngkha 2021 ni simi tini swk jora chwng media forum ni saklomo tong phano media forum ni bwkhaktwi chwng mungsa sep sap maya. A sep sep maya, tangwi maya, amo wngwi mano wng tong tongo bisingo kese kereng. Wngna kisa misa bisingni bisingtwi bo forum ni mungwi rogo project rok swnamjak kha, fund rok collect khlaijak kha, phiyaba a fund, a project media forum ni kubun executive body tai members rok ni khunju o a nobar buya ba saimaya, omo hai rok bo. Hingkhe kaisa saklom tongkha khe saklom mana nango, khe saklom manya. Romdi khoroksa swk media person bujak kha, tokjak kha, ba mungsa swk jwngjalo klai tongkha, hingkhe thangwi physically thangwi chubai tong maya no maya. Physically thangwi maya ni bisingtwi rang ri bo chwng chubai maya. Mane kwbangma 2021 ni simi tini swk jora chwng kwbangma failure nukha Mothani samungo ba forum ni samungo. Hingkhe tabuk chwng yakra nangmani ekdom main reason hingkhe recently election 2023 Bidhan Sabha chongmani o election no kisa fund rok collect khlaijaka. Wngwi mano different political party no thani phano wngwi mano. But jeswk chini sa nangmani tei hingkhe kaisa kotor political party ni thani o kaisa fund naharjakha media forum ni mungwi. A fund media forum ni executive body bo saimaya, members rok bo saimaya. But jephuru saimankha, khorang raise khlailaikha, khorang tisalaikha. Je rang naharnai, bo gosiliya. A gosiya wngthani o Mothani executive body, Mothani members rok bar bar, bar bar ma sanglaikha, ma koilaikha. Hai phano gosili maya amo media forum ni rang hwnwi. Aboni bagwi waisiya, waniya, dui tin bar no bichar rok wngkha. Hai phano gosili maya. Paithago kaisa kotor bichar ni bisingtwi gosili mankha, manmani yagulo bakthani bo haino hai kese kereng. Kwbangma channel tongo, subscriber kwbang, kwbangma reporter tongo, kwbangma member tongo, kwbangma executive body tongo, pura active khe samung tango. Phiyaba a fund distribute khlai thani bo positive equality nukliya. Je ma tongmani baksa manliya, je maya tongnai rok sudu mankha. Romdi forum ni father ni borok no khebo rwjakha, forum ni bising ni borok khebo norjakha. I obo hai kwbangma kok ni bisingtwi kha koilaimung ba kha nukjakha. Obo hai jora phaisok bai khe media forum ni kwnwi kwtham group tongo, WhatsApp group, executive group tongo, owner group tongo, preparatory committee group tongo. A jaga o kubun admin no karwi tei kebo kok saimaya khlai joto no stop khe rwbaikha. Mane kebo kaham hamya sanani moto scope se rwjak liya. Meeting ringkha president, secretary tai founder. Norok founder sabo hwnwi khujai mano, founder wngkha chini tabukni TTAADC ni EM Komol Koloi ni, Komol Koloi, hingkhe bo chini media forum ni bo khoroksa member. Hingkhe borok founder. Hing khe president hing khe Somir Debbarma, secretary hing khe Soren Koloi. Hing khe borok ni sakolo mo joto samung rok wng tongbai mani. But this time jephuru o fund collect khaijakmani yagulo distribute khlai thani bo chwng president, secretary, office bearer ba founder ni bisingtwi chwng positive action manliya. Chwng meeting ringkha, chwng executive body rok, member rok kok sanani bagwi chwng bar bar request rok khlaikha, but a request accept wngliya. In fact, chwng group o kok samani bisingtwi phano group o chwngno tei kok saimaya khlaiwi preparatory committee, owner group, executive body rok bo chwngno kok saimaya khe rwjakha. So chwng chini kaham hamya phano saibo manliya. Hingkhe chwng meeting rwkhe bo chwng meeting ma achukliya, borok koklam ma salailiya. Hingkhe omo hai kwbangma bisingo kese kere wnglaikha. Are bisingo kha kalaimung tongmani bisingtwi chwng executive body, tai member, hingkhe je chwng je channel ni mung khurajak chini takhuk khukon bo, channel ni mung khuri kheno obono phataro tongo. Tini baksa phailiya, oboni phataro bo tongo, borok yakar baikha media forum no. Media forum swbainani chini kuno intention kwrwi, tongthung, khailai thung, but omo hai ni bising, motha ni bisingo omo hai kese kere wnglaikha hingkhe kwrwngsa o mwkhang nasilai samung tangnani belai tough wngkha. Aboni bagwi chwng ongkharnani bagwi decision manlakha. Hingkhe chwng tabuk tei kaisa kothoma sana kwlaio, recently koktwma thumnai chini Sushila Debbarma bo election purpose o themrang rok bai chopropjakha. Chwng media, as a media forum ni wngwi chwng physically thangwi bono chubai manliya. Rang ri to uni kok siko, physically suppose chwng thangwi chubai manliya. Hingkhe chwng media forum tang bai khaka ba, media rok ni koktwma thumnai rok ni kaham hamya jora o samo bachanani, boni chaya hamya rok no chwng chubanani. Borok ni mokol ni muktwi hui maya phano, borok ni khakchangma to chwng, mwkhang to chwng khakchangma rwnani, borok protection rwnai, amo bai se khakchangma bole. But 2021 ni simi tini se 2023 jora chwng a positive action chwng chini motha ni, chini forum ni bisingtwi chwng khlai manliya. Wngwi mano executive body rok failure wngna, wngwi mano members rok bo failure wngna, but motha naikolwi tongnai, mane, forum naikolwi tongnai president, secretary, je founders, borokni bisingtwi chwng positive action maya, chwng support maya, chwng kok sanani scope rwjakya. Omo hai jorao chwng bahai khe kwrwngsa khe samung tangma sina ba. Aboni bagwi chwng ma chalaikha, chwng tini simi media forum yakarkha. Nakar masa no chwng norok hwnwi mano rang puisa ni bagwi yakarlaio hwnwi, rang puisa kotor ya. Thansa tei khakchangmung, kwtharlaimung, khoroksa tei khoroksa no bujilaimung, amo bo kotor issue tongo. Nukhung khaka hwnkhe nukhung ni pillar bo rama nango. Hwnkhe je nukhungo pillar se rapliya, saka o nwng kaibswk building tangwi mano sa. Ani kok kahai ta, kaibswk nwng tala tisanai. Motha ni members rok, motha ni executive body rok, kok sai se maya o motha o, o association o, o forum o. Chwng omo forum no bahai khe bwskango agwi tlang thanai. Aboni bagwi chwng ma uansukha, chwng tongwi manlai glak kha. Chini chwng ma ongkhor laisinai hinwi chwng kok ma chabaikha. Tini oro je tongnai rok, no nuk tongo khe na tei tongo, joto phaibailiya. Aswkno chaya chaya tongkha nakardi, koktwma ni samung to chwng khlai thanai, chwng yakarya. Norok bwskangni salo chini channel ni bisingtwi, o je tongma joto channel ni bisingtwi chwng Tripura haste ni jo nang tongmani koktwma no chwng phunugwi tongnai, koktwma thumnani, koktwma phunuknani chwng choya. Aswkno.